Norok tini oro tamno twi phailaimani? Hambai media takhukno omo hai swngmung swngmani bagwi. Ang wngkha chini Longthaibari division ni president Nipendra Tripura. Chwng chini Longthaibari TSF ni bwkhaktwi ma phaikha. Chini Monughat railway station o Kokborok kok bai announcement khaijakha. Chwng je nugo chini Monughat, hai khe Monughat ya, Badharghat railway station o, hai khe ba chini Agartala ni railway station kotor. Aro rogo chini mani kok Kokborok kok bai announcement khaijago, Hindi bai khaijago, English bai khaijago, Bangla bai khaijago. Hai phano chini oro chini Monughat railway station o Kokborok kok bai khaijakya. Tei baki language bai khaijago, hinkhe aboni bagwi chwng chini demand khaiwi kaisa memorandum submit khaibaikha chini Monughat railway station o. Hinkhe abono se twi chwng kwrak khe maja, kwrak khe action najak thung chini mani kok Kokborok bai announcement khaijak thung hwnna abono twi chwng kaisa memorandum submit khaibaikha. Hambai.